Hello, sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Indiba da·alni video-de Bangladesh ong·enggipa obostani mo, hala gulmalni bidingo anga on·titi uiatna gita sikenga. An·ching bang·batan uija, mitamrangde maini a·sel Bangladesh-ora kajik golmal ong·enga. Uni gimin an·ching da ong·enggipa obostani gimin, hala golmalni gimin an·ching ui ma·sirangna mo. An·ching da·o betbet namgija an·ching video-ko an·ching skip ka·gija niroangna, unode an·ching Bangladeshni obostani gimin an·ching ui ma·sirangna gita man·gen. Hai an·ching da·o Bangladesh-o ong·gipa obostani gimin joljol ui ma·sirangna hai. Ripengrang, sakantikon rimchaksoa, anga Theophil Nokrek, Bangladesh-oni, Dhaka, Bangladesh-oni. Bangladeshni ia political situation, power situation, uarangko aganatna ia angni ripeng jo mol·molata. Uni giminsa anga ia video da·alo ia record ka·enga. Ia Bangladesh-o ia Prime Minister Sheikh Hasina resign ka·a ia 5 tariko August-ni. Uni resign ka·ani ja·mano ia mass people ia bini dongram nokgipa ia Gono Bhabono ia gimik mande re·bae ia loot ka·a, nokrangko pe·a, aro ia Parliament House-koba pe·a, aro bini ia office-koba pe·a. Maina gimin ia situation ong·a, uarangko anga kan·dike aganatgen. Ia Bangladesh-o ia A·chikrang donga lak 2. Sak lak 2 A·chikrang donga, indiba ia Dhaka city-o donga, ia capital city-o donga 30,000. Ia 30,000 A·chikrang safe donga, da·oba mamungba ong·kujaenga. Angade chanchia A·chikrangni mamungba ong·jawa, ia indiba chinga chanchia. Ia government change-ni gimin A·chikrangni inoba on·tisa pressure ba mamung mamungni pressure ong·naba gnang. Ia border jolo A·chik donggiparangba da·oni dipete safe dongkuenga. Ia Khasirangba safe dongkuenga. Ripengrang, ia maina gimin ia movement ong·a. Maina gimin resign ka·a. Iade ia service, government service-ni reservation-ni giminsa ia movement-de ong·a against government. Ia Prime Minister Sheikh Hasina, ia 2018-o student-rang movement ka·a, ia government reservation-ko cancel ka·na, ia reform ka·na am·e. Ia 56% seat ia government service-o reserve donga. Uni gimin ia meritorious student-rang ia government service man·na bilongen neng·a. Ia student-rang demand ka·a ia reservation-ko on·tisa reduce ka·na nangno ine, reform ka·na nangno ine demand ka·a 2018-o. Ia demand ka·ani gimin ia Prime Minister ka·o nange ia reservation-ko, total reservation-ko cancel ka·ata. Student-rang demand-de dongamo reform ka·na. Indiba ia Prime Minister cancel ka·ata, ia 100% in meritorious. Uni gimin ia freedom fighter-rangna 30% reservation dongamung, aro ia jela quota, jela reservation dongamung 10%, 10% dongamung women reservation, aro dongamung ia ethnic minority, uarangna 5%, disable-rangna dongamung 1%. Ua cancel ong·ani gimin ia freedom fighter-ni bi·sarang, so·rang ar service man·jajok, aro jela quota, ua women quota, ia indigenous, ia ethnic minority quota, ia A·chikrangba dongamung, ua ethnic minority quota-ode. Iarangba cancel ong·mani ia service-rang man·jajok. Ia problem-de ong·jok, cancel ong·ani ja·mano ia 2024-o, ia bilsi ia June jao, ia freedom fighter-rangni bi·sarang ia High Court-o writ ka·a. Writ petition ka·ani gimin High Court verdict ron·a ia June-ni 5 tariko ia Bangladesh-o ia reservation da·oba government reservation cancel ka·gipa da·oba revive ong·jok. 30% reservation ia freedom fighter-ni bi·sarangna aro so·rangna da·oba reserve ong·taijok. Uni gimin ia student-rang ka·o nange ia demand ka·a reservation reform ka·nani. Ia government mamungnaba knaja, government worker-rangko deny ka·a, government ia agana iade High Court-ni issue, iade government-ni ong·ja, High Court declare ka·jok, chingade amachim ia reform ka·na cancel ka·a, indiba ia High Court ka·ada, iade High Court-ni subject ine agana. Student-rang indiba iarangko manija, student-rang agana, ia chingade indiba reform ka·na nanggen, chingna service-ko, ia government service-ko reform ka·emna, chingna on·bo. Chingade cancel-ba amja, chingade revive-ba amja, reform ka·na agana. 10% reservation-ko am·a, total. 90% meritorious. Government indioba knaja, government ia movement-ko control ka·nani, ia government-ni student wing, Chhatro League, Chhatro League-ko isong use ka·e Chhatro League-rang ia movement ka·giparangko bilongin doka aro gochichipa ia me·chikrangkoba, chatrirangkoba doka, isongko chadengna on·ja. Ia July-ni 15-o bilongin ia student, Chhatro League-rang isongko attack ka·emna bilongin ka·dikatna man·a. Indioba ia student movement-de stop ka·ja. Student-rang ia 16 July-ko complete shutdown declare ka·e whole Bangladesh-ko ia shutdown ka·a. Whole Bangladesh shutdown ka·ani gimin ia chingni office-rangba close ong·jok aro ia government resist ka·na am·a, isongni police, Ansar, BGB uarangko ra·e resist ka·a. Indioba student-rang bilongin dakani gimin, student, guardian aro gipin gipin professional-rang, lawyers, journalist, uarangba, ba cultural activist, uarangba demand ka·a, student-rangko support ka·a. Ia